nacido muy dentro de mi corazón. Yo te daré mi cariño, todo mi ser y sin condición. Yo te ofrezco toda mi vida y también te ofrezco mi corazón. Presentado esta canción aquí en puro teclado, ahora la presentamos como es. Esto es un tributo al padre, esperamos les agrade. Se llama Recuerdas, el nombre de este tema, que ya lo tenemos por ahí en YouTube también. Ahí les encargamos este videíto y esto dice más o menos así. Esperamos les agrade. Dedicado para el padre. Dice así. Hasta la eternidad.
Qué hermosa canción. Gracias. Muy bonita, muy hermosa. Sí. Muy llegadora, ¿verdad? Muy fuerte. Sí. ¿Cuándo perdiste a tu papá? Pues no lo he perdido, pero... Pero se la dedicas a se él. Se la dedico a él. Qué bonita, claro, la inspira a su padre. Mira, esa canción me llega a las personas que lo tenemos en vida, los que ya se nos fueron. Y como él lo comentó, es un tributo. Así a es. Él. Muy bonita. ¿Fue de tu inspiración o no? Pues esta canción, pues no que haya sido de mi inspiración, sino simplemente pues... Este tema se utilizó para un cortometraje, pero a mí me gustó mucho la canción, cómo quedó arreglada, lo que dice. Y le dije al compositor que sí, pues podía tomar esta canción como para subir las redes, hacerle video. Y me dijo, sí, pues que podía tomarla pues para como un éxito mío. Pues obviamente es letra de él, la letra es suya, los arreglos son míos. Pero pues me dio permiso para tomar ese tema y aventarlo como un éxito más de Jesús Dávila. Recuerdas, se llama esta canción, Recuerdas. Muy bonitas. Muy bella letra, muy bonitos sentimientos y como dijo Jesús, las madres también tienen su tributo. Así es. Pero a los padres algunas veces como sí, que no les olvidamos. No. No les olvidamos, pues ya viste que no. No, claro que no. La inspiración de Jesús Dávila se hizo presente el día del papá. Muchas gracias, Jesús, de veras. Por engalanarnos este día, la verdad. Gracias a ustedes por la invitación y pues ahora sí que es un placer y un honor estar aquí ofreciéndoles lo mejor de Jesús Dávila y su acordeón y pendientes para más canciones, más proyectos que tenemos.